Nehaj me težiti, ko niš ti moj trener. Dobre, naslednjič, Miha, ko greste, prosim, da jo vzame ribo in da jo da v goflo in da vesla. Sem mošten za delo. Se je bilo bolj, ko bi nekaj ali telo vaditi. Zdaj sem šel regle dol. Noge imaš lahko pokrčene, zato da zdol stabilna. Inaja primaš gor in samo delaš rotacijo v zgornjem delu malo stran. Delaš stranske trebušne, druga stran. Avionček. To počas, dol, zabremzaš, pa greš v drugo stran. V sredino, pa v drugo stran, bravo. Trebušček boli. Jo, gosenica je lezla. Sem jo dal. Dovolj je. Kar pokaži mi, Mika, kako bom dala ljubčka žogico. Moraš pokazati, da veš, mi da jaz ne vem. Glavnem, zdaj šla, Inaja boš parela ta položaj. Zdaj se boš spustila v stranski spadan korak, spustila boš bok dol, potegnila telo proti Inaju, pa šla nazaj gor. Spustiš se dol, bok nazaj, proti Inaju, nazaj gor. Spet paziš, da greš, da gre bok nazaj, da je hrbet ravnan. In ko si ne misli, da moški goric ne imaš? Neko. Bok nazaj, spustiš dol, prda, vidiš gor. Da noš kakšnih zvočnih efektov ti dodobri, se zdi to blesno stari. Kar se ga. Onih ne, sem se ga spovrla. A ti si samo eno gledala? Se igram še drugo, no. Mama, imaš ribičo. Ne bo smela. Dosti. Ne gremo pa naslednjo. Inaja boš parela pred sabo, stopila boš v izpaden korak, spet zravnan telo, spuščava sredino telesa dol, kadar spustiva, zarotirava zgoren del telesa, pa ga poberava nazaj. Zarotirava, poberava nazaj. Pazi, tle kar rotiraš, da se hrbet ne zlomi. Zravnan, zarotiram, dvigneš nazaj. To, pa ga dvigneš nazaj. Probi istočasno, ko greš dol, greš, pa nazaj gor. To, dol, rotiraš, pa nazaj gor, bravo. Rotiraš, pa nazaj gor. Pa nazaj gor, bravo. Zravnaj hrbet. Vse zubi si moja nogavice. Miček. Mater se zašvicala, se ne moš verjeti. Kaj si rekel prej? Kaj še zdaj? Aj, zdaj še dovolj, Zdaj grem to za nogice malo narediti. Si zdaj imel svojo vajo zbolj. Ja. Nisem spomnila tole vajo, ko mi lahko malo počiva, veš. Probaš bolj stegem toge? malo počiva več. Make it all out, faster, makes us stronger. Work it, make it all out, makes us power. Work it, make it all out, faster, makes us stronger. Work it.